Mae yna gystadleuaeth arbennig yn y cilch ar hyn o bryd i fod brio o'n hwrdd gorau'r sioe. A chystadleuaeth ydyw yr cof am un o hoelion wyth cilch y defed, Mr George Hughes o Bonshan, Ceredigion, prif stiwad y cilch blynyddoedd yn ôl. A Jane Thomas, Bryn Gwyn, Hendy Gwyn ar Daf, croeso ato ni. Diolch yn fawr i chi. Ti sy'n mynd i yn tywys ni trwy'r cystadlu, a dyma gystadleuaeth arbennig yn dweud peth cyntaf yn y bore fel hyn. O, arbennig. Mae yna niferoedd wedi bod mas fan hyn heddi. No, mae rai wedi bod mas cynni yn y grwpiau o dri. A wrth gwrs mae'r ein wedi champion o champions, fel ych chi'n gweud, yndyfe, yr ein sydd wedi dod i'r brig yn ni cystadleuthau unen. Brian Davies, Dan yr Eglwys yn enw cyfarwydd iawn yr wythnos hon, a phob sioe arall sydd wedi bod yn y gorffennol. O, diwar y teg iddo fe, mae e'n dangos y Forest Clun, a fel o'n i wedi clywed yn gynharach, mae Brian wedi cael ei gobrwyo heddi am ei wasanaeth i'r cymdeithas am 50 flynedd. A mae hi wedi bod yn arbennig o dda gyda'r plant yn arwain, chi'n gwybod, yr young handlers. A mae wedi bod yn beirniadu yma, mae wedi bod yn stiwardio yma am flynyddoedd maith. A mae e'n showman arbennig, a mae ddafad arbennig, hwrdd arbennig o dda dy fe fyd. A mae pobl fel yna yn amrysiadwy i gynnal eich i sicrhau llwyddian sioe fel hon? Wel, pobl fel Brian sy'n cadw'r sioe i fynd yn dyferu na sy'n gwirfoddoli, a sy'n nhw'n cael ei dalu, a maen nhw'n enjoyo, maen nhw'n cymryd yr ysbryd yn arbennig o dda, chi'n gwybod? A drws nesaf i'r Forest Clun, mae'r doset, a mae hwn am o'n hwrdd yn anferth. Mae tipyn o faint ar hwnna nawr yn dros e. Mae e wedi... mae e'n edrych yn dda iawn fyd yn fawr y teg. A mae'n fluffy iawn ar ei ben yn edrych yn cute, ydw e. Ar y teg iddo fe. A wedyn, y sword bless. Odi, mae hwnna'n edrych yn dris fyd. Mae nhw wastad yn sefyll mas yn dyn nhw achos y lliw. A mae e'n sefyll yn dda iawn ar y top line yn arbennig o dda. Mae fframyn dda. Wel, mae hwnna'n hwrdd arbennig o fawr hefyd yn dyw e. Mae'n ymwneud â ni'r llun ar bod y Leicester. A wedyn, pen draw fyna, mae'r Blue Domain, a mae'r rhain yn fryd yn ei gryw yn dyn nhw. O, dyn, maen nhw yn bryd ar ddigw. Mae'r dyn nhw wedi gwneud yn dda iawn yn y sioe ar un y flynyddoedd hefyd, a mae e'n dda yn siowan. A mae rhywbeth eitha neis y byty nhw, mae gwynebau nhw'n wahanol, a mae hwnna'n hwrdd sy'n sefyll yn dda hefyd. A chymeriad hoffus iawn yn arwen o Sharon Lane, Lionel Logan o Landisil. Wel, mae Lionel, dim ond nawr, mae Lionel wedi stopo siarad, oedd yn siarad jyst nawr gyda'r pobol tu ôl, mae hwnna jyst yn typical. Ond mae Lionel wedi symud lawr o Loegr, blynydd yn ôl, beth i 15 blynydd yn ôl lawr, a wedi bod yn byw yn Llandisil, a wedi wneud yn arbennig o dda gyda'r Sharon Lane, mae rai fi weid. A'r llun hefyd. A'r llun hefyd, mae wedi bod, a mae'n tipyn o siw, mae'n tipyn o gymeriad, a hwrdd arbennig o dda dy fe fyna. Wel ie, dyfri di yw'r Sharley am y fe, felly da hyd yn y fe. O di, mae'n sefyll yn neis iawn fyna, mae'n sgwar neis yn diwy, a top line neis ar, wrth gwrs mae rhaid i'r beiniad ei handlo'r ein i ni cael gweld beth maen nhw'n edrych fel o'n ofyn hyn, maen nhw'n siow i weld nhw'n dweud. A gyna clamp o oen hwrdd arall yw'r Berrichon de Che. O di, mae'r Berrichon de Che yn glamp o hwrdd fyd. Mae'n edrych fel bod good back end ar hwnna'n dos eo fan hyn. Mae'n edrych yn sgwar a sefyll yn smart iawn. A bryd ychydig yn fwy glanog wedyn y siamwa. O di, mae'r siamwa wrth gwrs mwy wlanog a yn edrych yn... O di, mae'n edrych yn dda hefyd. Adrian Roberts o St Clair yn arddangos y Beltex. O di, mae hwnna'n hwrdd yn sefyll yn smart iawn yn diwe ar bedwar gos fyna, yn edrych yn lyflu, a Adrian wedi cael siow llwyddiannus iawn gyda Gilbert y mab wedi ennill y Young Handlers ddo, a wedi wneud yn arbennig o dda, felly maen nhw wedi cael siow dda iawn, a mae hwnna'n hwrdd dda. Tipyn o gig ar y goes oil, goes oil. O, swedyn ni bod hwnna'n handlo'n dda dros y loen a'r cefn a'r cefn. Wedyn, yn sefyll yn dda iawn yn sgwar fyna, y Texel Glas. O di, mae'r Texel Glas yn... A mae hwnna wedi dod yn poblogaeth ofnadw yn diwedd Texel Glas. O'n i'n edrych arno nhw'n beirniadu nhw ddo. A wedyn nhw'n niferodd yn y clases. Mae rai fi wedi dweud lot fawr na. A war y teg iddyn nhw yn ydy'n neud yn dda. Iolo Prys Jones, Bryn Clochrydd wedyn yn arddangos y Texel. Hwn wedi ennill diadell o'r Texel yng Nghymru, sawl tro yn y gorffennol. O, dyn, mae'r Texel yn boblogaeth. Fi'n credu oedd niferoedd fawr yn dod e yn yr clases y Texels. A so i ddod mewn fan hyn ar y brig, wel, pob un o nhw i fod yn onest, oedd y clases yn enfawr ddo. Felly mae'r ein i gyd yn pencampwyr
chymod, yn i reit yn i adran unan, really, yn dyn nhw. Ac wedyn, o'n hwrdd aeddfed iawn yw'r hamsio yma o iddo Eirlis Jones maes glas i Benfro. O, mae hon yn cyn, mae hi'n cyn ofnadw, mae'n weithgar ofnadw dros yr hamsios, a mae hi'n mae neud yn dda iawn, mae'n troi nhw mas yn dda, mae'n trimon nhw'n dda, a mae fframyn mowr ar hwnna'n dos e. Mae'n aeddfed. A mae'n aeddfed iawn, a mae'n fflat ar ei gefen. Lle chi roi eich panodd mae fel fawr gegin, ydw e. Odi yw ar y teg. A wedyn y swydd y mwythig a'r syffoc i orffen yn y cilch y rhai sydd wedi credydu. Odyn, y ddoi yn nhw, wel, pob un o'n nhw to, mae'r syffocs, y synets wedi wneud yn arbennig o dda. Yn eu dosbarthiadau nhw hefyd, a wedi domas gyda'r o'n hwrdd yn edrych yn neis iawn, ydw e. A masgwr neu'r syffoc yna, ydw e? Os masgwr neu fe, a maen nhw wedi lliwio fe i, chymod, i denu bach o sylw. So mae hwnna'n rhywbeth bach wyniaeth. Mae dyn ni'r Texel Glas, mae dyn ni'r Hampshire, mae dyn ni'r Oxford Down a'r ddafad yr oen hwrdd mae syfed. Os mae yna, wel, mae'n teg ydyn nhw, mae'n clasus dda. Pa un sy'n dal y lygad i, Jyn? Wel, dwi'n eitha licio i'n Eilis Jones, mae'n ei fi weid. Mae'n edrych yn smart iawn a mae'r corff neis. Eilis Jones, y maes glas i Benfro. Mae'r Oxford yn edrych yn dda fyd, yn dwi. A wedyn, y rest y fer ar yr ochr y cilch sydd heb i credydu yw'r Oxford Down o unrhyw fryd arall ar oen hwrdd maes yfed. Wel, mae'n dod lawr nawr i'r... mae'n mynd i fod yn agos yn un, dwi'n credu. Ydy glei. O, mae'r teulu sydd yn berchen ar maes yfed, yr R.E. Jones, Castell D, Tre Castell. Mae yna hen hanes o arddangos yn y teulu yma. Dy cu y ferch yma wedi ennill y bencampwriaeth 13 tro yn y sioe gyda'r bryd. Anhygol, yn dweud? Mae hwnna'n gamp yn unan yn diwedd ar y teg i ddod nôl a nôl a nôl. A mae'r grwpau chi fag na fyna yn dod o Dimbych y Pysgod sydd ddim yn bell wrtho ni yn Tembi. So, ar y teg iddo fe gyda'r Oxford Down a wedi mynd mewn i clas. A mae'r Blue Texel, fel wedyn ni, yn poblogaidd ofnadw. A mae'r... Y Texel Glas oedd o Andrew Froggatt, Greenways. A mae'r Hampshire hefyd yn edrych yn dda. Eirlis nawr yn mynd yn arwen yr oen chwrdd i gael gweld yn cerdded. Mae hwnna'n bwysig yn dwe? Odi, mae yn bwysig, ond mae fframyn arbennig o dda ar yr Hampshire, yn dwi'n ond mae rhaid i'r oen chwrdd i fedru cerdded. O, mae'n gallu cerdded a mae'n sgwar ar ei goesau. Wrth gwrs, mae'r ein yn dangos nhw heb holters yn dyn nhw, mae'n gallu gadael ei fynd yn y tirio. Mae hwnna'n anodd, achos mae'n rhaid i'n dala fe. Dy sport i dala fe nawr y bydd e. Ond hwnna'n edrych yn smart trwy'r ffordd mae'n sefyll fyna. Mae'n ddangos hyn yn naturiol. O, di, mae yn naturiol, ond mae nhw yn ymwneud â'r offer holter, cofio. Mae'n neis i weld nhw. Ond fel a bydda fe naturiol yn y cae, mae hwnna'n ffordd dda o ddangos. O, di, a mae'n nifer o'r beiniad yn y clasys i gyd nawr yn gadael nhw'n rhydd i weld nhw'n rhedeg yn naturiol, a mae nhw'n newid nhw ar ôl gweld nhw. Mae nhw'n gallu newid nhw, newid sefyll, sefyllfa. Mae hon yn gystadleuaeth arbennig, a fel mae'n digwydd yn illydd llynedd, aeth ymlaen i ennill pencampwriaeth y bryd eleni, sef yr Ingrams gyda'r Charlie. Do, do. Mae yn hysbysib, chymod, dda iawn yn diwe i bobl sy'n gwerthu hwrddod sydd yn dod lan nawr. Wrth gwrs ar ôl y sêl, bydd sêl wedyn nawr, diwedd dechrau'r mis, a wedyn bydd sêl bilth tŵ, a mae hwn yn adfet ffantastig i'r bridiau i gyd. Y beirniad David Rossiter o ddyfnaint. Fe wedi bod yn cadw y Paul Dossett a'r Suffolk. Ond oes dim un o'r bryddiau yna ar ôl yn y cilch? Dim ar ôl yn yr... dwi ddim yn siŵr beth mae'n mynd i fynd am... Dwi'n credu bod rhybannau yn ei lawer. Odi, mae nhw'n barod. Os ydyn ni'n gweud yr Oxford neu'r Hampshire, sa'n siŵr. Ti'n meddwl? Wel, dwi'n Blue Texel fyd. Mae yna bedwar eu thriadol o dda ar ôl. Mae'n mynd am yr Hampshire! Eirlis! Da iawn, Eirlis. O, ar y teg iddi. Mae'n gweithio'n galed iawn a mae'n wedi troi nhw mas yn dda. Mae wedi siowan hwnna'n arbennig o dda. A mae'n byw y byw y bwys di, dod i jyst lawr yr ewl yn Trilettet yn Sir Benfro. So war y teg iddi, dy fe. Eirlis Jones, fferm maes glas, Sir Benfro. Hyfryd iawn. O, a chi chi gweld wrth i wyneb i. Mae'n mor prowd. A fel dwi'n gweud, mae'n heiddi fe, mae'n gweithio'n galed. A drwychwch, mae'n dda emosiynol. O, mae'n huge thing i ennill fan hyn. Yn diwedd mas o clasys i gyd. Mae'n rhagorol. Ydy, war y teg. Chwar y teg iddi. Ar ôl yr holl waith
galed. Yeah. A mae yna lot o waith i drafod, i drafod yr ein. Mae nhw wedi trimo, chi'n gwybod, mae lot o waith. Ydy gleu y golchi, a sgrwbo, a brwsio, a trimo. Diolch yn fawr iawn, Jim. Na i fynd i gael sgwrs gyda Eilis, achos dwi'n siŵr bod hi yn hapus dros Ben. Yn enwedig o weld yr ymateb sy'n yr wyneb. Da iawn chi! Glirwch wrtho ni, siwr i chi deimlo! O, fod y mwt! Ie! Achos esmaint chi wedi bod yn cadw'r bryd? 20 years. A beth sy'n mor arbennig am y bryd yma? Mae'n rhwydd i banjo, rili. Ydyn nhw? Oren, dwi'n meddwl lot o'r flan edrych, ond maen nhw'n harddu. Na'r advantage. Wel, llon gyfarchiadau mor iawn i chi, achos fi'n chi gweld wrtho chi i chi yn hapus dros Ben. Wel, llon gyfarchiadau, da iawn chi.